Vinn rekey nou zordi lor stati Angela Coppen, fam martir, bizin dir, de lil Moris. Kar 75 an de sela, exakteman 75 an de sela, bann travayer, depi inpe letan, hein, pe proteste ki pa pe pey zot le minimum wage. Ena enn lalwa, mo krwar 1934, ki bizin pey zot minimum wage. Me Bellevue Harel refiz peye. Ou dir li pa kone mem lalwa la existe li. Ti ena de inspekter travay, ti ena enn Kaogaran Ramgoolam avek Jainarayan Roy. Sa de sindikalis la, inspekter travay, al Bellevue Harel, dir bizin peye. Zot refiz peye. Lerla, finalman, ti ena enn negosiasion, tan ki mo pe esey rapel, ti ena enn board de konsiliasion, swadizan. Ti ena Ramnarain, Hariparsad Ramnarain ek Jagdambi, ki sipoze negosie pou travayer. Mo panse zot ti zenn, zot sede sou presion, zot al sign enn lakor ki bann travayer pa aksepte. La mem ki lagrev koumanse, la mem ki finalman sa debous lor sa trazedi, barbari de lepok kolonial, kot zot touy Angela Coppen enn kout bal, alor ki li ti ansint, li ti ena 32 an, si mo pa tronpe. Ti ena Krishnasamy Moonesamy, ti ena 37 an, li osi mor. Ti ena enn lot Moutien, zenn, 14 an, li osi mor. Mo krwar ti ena apepre enn 16 blese. E se poukwa zordi nou vinn rekey nou isi. E nou bizin rapel, taler mo'nn zwenn enn fami Angela Coppen. Nou bizin rapel seki inn arive dan nou listwar. Sa bann la ti lager pou zot drwa. E granmersi inn gagn Parti Travayis apre. Bann ki anvi fini Parti Travayis. Pa pou fini zame, parski nou ki'nn dibout pou lager bann drwa bann travayer. E zordi nou pe trouve mem zafer pe arive la. Kooperasion ant gro kapital ek gouvernman ki pe vann travayer. Get lozistik ki pe arive. Lozistik, se extraordiner. Pe rod donn de trwa ti bout miet bann planter, ni travayer, ni labourer, ni artizan, ni ti planter lor sa board la. Bann sekter prive, Chambre d'agriculture, sindika disik, lot, tousala sirreprezante, konsiltan ki travay pou zot. Labourer pena reprezantan, artizan pena reprezantan, ti planter pena reprezantan. Zot desid enn rapor avek bann dimoun ki travay dan sekter piblik, ki mo'nn dir, an zin sa lane la, mo ti dir, pou ena enn lanket lor zot, parski zot vann lakoz de travayer, ti planter, artizan ek labourer. Lagazet inn sorti avek enn nouvel, lefet ki ou bann konseye ti gagn plis kas ki bann konseye Lepep. Me se fos, enn foste. Dayer, mo pa ti ena 23 konseye. Al tcheke, mo'nn dir zot pibliye li, pibliye bann non. E zame, okontrer, bann la ki pe gagn bel bel kas. Me zot koz manti, se pou sa, zournalis tcheke, bann ek gob tou zot mansonz. Zot pe koz manti gramatin tanto zot. Zot pena nanye pou fer ek ladrog, zot pena nanye pou fer, bann sin sa. Akoz sa, donn eleksion la enn fwa. Parski bon, dimoun pou kontan vot pou bann sin, non?